Ano, pag ano dun, Gok, ang focus mo na lang 'wag ng set sa marami, fokusan mo na lang yung FPS lagi 'pag yun yung katapat natin. Yun lang, na-DC last minute si Kitty, galing. Malas mo naman, boy. 5 seconds, na-DC ka pa. Okey, pasok, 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 pasok. Tara, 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 bante boy. Abante, bante. Huwag niyong tapalan si Madam Hilda bes. Abante Koy, sa harap, sa harap Koy, sa harap. Sana naman alam mo na yan boy. Hoy, bes sa harap, sa gilid, tangina napakasimple na lang niyan boy. Tara compress boy. Tara, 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 tara. Kanan, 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 kanan tayo, ah. Tara macro. Sa bakal muna boy. Sige, silk tayo sa bakal. Tara macro, baba. Baba, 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 baba dito. 'To, chain, up. Ready, one up. 'Di namatay bes. Macro, dito lang, dito lang. Yung Maisky, oh, combine mo, Maki. Combine mo nga 'tong Maisky ko, Maki. Combine mo yung Maisky. Ready, one up. Okay, BABS, ready, chain up. Oh, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan siniksik. Compress tayo, remix tayo, boy. Compress, compress, kois, kois, kois. Huwag ka namang reso muna dyan, boy. Makinig ka na muna, base, MH. MH, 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 tara, makro. Makro, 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 makro. Naunahan tayo sa mga multo, eh. Oh, putang ina mo, kabilaan. Makro, makro, makro. To, stonton, boy, oh. Okay, hindi pa itabol. Okay, sabihin ko pag itabol. Ay, pwede na, pwede na, pwede na, pwede na. Pwede na, pwede na, pwede na. Tara, makro, makro, makro. Nandiyan yung chaos, boy. Angat. Up, up, baba, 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 baba. Takbo kaagad, boy. Takbo kaagad, takbo kaagad. Makro, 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 makro. Makro ko, boy. Tingin kaagad. Sige, MH tayo dito. Sige, sige, madam. Gapang tayo, gapang tayo, gapang tayo. Solo FPS tayo, boy. Gapang tayo. Tara, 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 tara. Back up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Tatawid sila, boy. Tatawid kalaban, boy. Makro, makro, makro. Makro, ito, ready, one. Up. Up, up, up. Madami na, madami na, madami na, madami na. Sayang. Tangina mo, sayang yun, ah. Kanan pre, kanan, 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 sayang yun, tangina. Labakan nga bay, silip tayo, mga nagdadami. Ito yung Kiara, oh, combine mo Maki, oh. Combine mo Maki, combine mo Maki. Maki hindi nagpa-pats. Maki, Maki hindi nagpa-pats Maki. Makro compress, semis tayo. Pasok ang ano, red quest. Sabol ay, oh yan, sinix yan. Tara makro. Makro, makro, makro. Emit ka na lang dyan, quest, sabol ka dito. Tara kabila tayo, bes. Ito, combine mo to Maki. Combine mo to Maki. Low ka lang. Okay, combine mo. Ito pa. Ito pang, oh, triple ko to, boy. Combine mo ulit, boy. Okay, patay mo, patay mo, patay mo. Okay, patay mo. Ako, tumbalon si Maki. Okay, ready, chain up. Yun, ako na lang. Ready, one up. Okay, makro lang. Tara, emis muna tayo. Okay, abal ka lang kung nasa kami ko is. Basta yung taas ng map, pula yun. Makro. Ito, chain. Up. Makro. One up. Gago, gago. Tatlo lang tayo, dad. Sabay mo. Huwag mo nang cancelin. Makro. Naka-cancel din tayo nun, Polakyo yun. Ito, up, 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 up. Takbo, takbo, takbo. Solo FPS tayo, mabibitin tayo, boy. Ito, chain. Up. Ito, super Eva. Ito, Sachi, patay mo, boy. Hindi nagpapats, oh. Tapos takbo, angat, angat mo, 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 angat, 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 angat. Alis lang kayo dyan, boy, ah. Angat, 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 angat. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, remis tayo. Saan ba base natin? Lab 1. Lab 2 tayo. Makro ka, boy. Makro. Ito, ready. Chain up. Nice one. Makro, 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 makro. Dito mo kunin. Makro lang, ah.
Balik taray. Balik, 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 balik. Okey, macro. Up, madami yan boy. Isang pate Madami lang. yan. Tara, ready, combo. Up. Gago sabi ko na madami, ready, chain. Atras mo na, takbo na Maki, takbo na Maki. Tangina Tangina sabi ko na mo. madami. Yung One dumami. command sila boy. One command sila bis. Gago, nareso pa ako ng ka-guild natin, husay. One command sila boy, nandun si Tupac sa ano eh, sa Discord nila. Gago nareso ako, puta. Ang ina, pinatay pa. Hindi, okey lang yan. Wait lang papapatay lang ako boy. Putang ina ayaw ko patayin bis. Sige, apa kayo red Babs kayo diyan, apa kayo red. Sige, apa kayo red tara 3, 2, 1 tara pasok kayo. Sige, MH tayo dito boy. Bababs din ako, tara 3, 2 tara baba. Baba. Okey slow pala ako boy. Tara macro. Macro. Sige lang. Macro. Ito tonton oh, tangina mo pinapatay nung Ares oh. Patayin mo Maki dali. Nice one. Binigay niya boy. Elis lang. Tara angat tayo 3, tara angat tayo. Ayun oh, ready chain up. Atras after chain Atras na. Atras na 3, 2, 1 tara balik hawak 1, ready 1. Up. Sa IC. Macro ready chain up. Ito yung sili oh, ready combo. Up. Wag na macro baba na. Macro ko. Ito ready, slow, up, ready. Yung dawa na naka-slow to habulin niyo to boy. Habulin niyo, ready combo. Up, ready chain, up. Yung secret na lang, ready one up. Takbo na, dami na boy. Takbo na, dami na boy. Tangina. Tayo mag-sync Sige dito lang. Wait lang Sige, revive kayo boy, dito lang Maki. Dito lang. Dito lang Tangina mo lab to pala base natin. Tara, tama yan, dito Kois, nandito kami, buhay kami. Mapa mo. Ito, ready chain. Hindi ako Dito lang, nagsasalita. MS mo kami. Sige lang, mag-boost ka lang. Tara, gapang boy. Gapang, atras mo boy. Is nila to Tago tayo. Habol kayo dito, dad. May FS ka diyan, di ba? Pasok kayong green, tas MS nyo kayo, MS nyo kayo. MS nyo kayo ni Madam Milda. Takbo kayo boy takbo kayo. MS mo ko guys Sige, wait lang. Tingin lang muna paligid boy. Ito, ready. Slow ko lang muna 'to. Tara, nandiyan na si dad Ready, 1, up, ready chain, up. Macro ito, ready. Slow ko lang 'to. Naka-slow na 'to, naka-slow na si Kobe boy Naka-slow na yan, ready, chain, up. Atras na base. Atras na. Ito, ready combo. Up, Layo. ready chain, up, ready slow, up. Abutan tayo boy ready combo. Up. Atras, ready chain. Hawak chain. Bayin niyo yan boy, bayin niyo yung amethyst chain. Up. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras. Macro lang chain. Up. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Boss gago. Ito po. Dito lang yung deck. Wait lang habihin niyo yung deck Ready. Chain. Up. Kay Kobe. Ready combo. Up. Ready. Chain. 1. Up. Ready. Slow. Up. Yung Qcot. Ready. Macro. Chain. Up. Nice one. Dami naman, Ito. Che. Double Ready. 1 up. Wag wala. Macro. Ganda ka. Macro. Nalilito na boy Hindi ko na alam pinagbibitaw ko Macro. Macro. Kaliwa pre. Kaliwa.
Tangina mo nililinis nila Boruto, dito Nixon dami. Ito, Tumaki, oh. Sige, Tumaki, oh, sawsawan mo. Ito si ano, si Maisuke, oh. Sige. Ano, Makro? MH boy kapos yan. Oh, compress. MH lang, ah. Ang dami Sundot dyan. lang sabay, sundot lang. Wag na, wag. Takban niya. Takban niya. Hanapin natin yung ano boy, nagso-zombie. Yung STG. Makro. LS lang boy, LS lang. Okay, rotate nyo lang camera niya. MH na kagad isa-bis, ah. Ito yung black ko, bis, oh, yung black ko. Yung black ko, ito. Gago, sayang. Ito, likod, ready. Combo, up, ready. One, up. Sayang, hindi ko nakita kagad. Akin. Tayo pa tayo si Koes. Oh. Sayang. Okay, dito lang boy, base lang. Babs kayo dito boy, babs muna tayo dito, ah. Okay, babs na. Easy nyo yung mga EPS boy, ah. Portal tayo boy. Apak tayo green. Kumain mo na Epes. Wala pa si Putam. Kailangan ngayon, nandiyan na. Easy ko lang. Apak lang muna green. Okay, MH muna dito madam. MH muna dito. 3, 2, 1, tara pasok. BL ay meron na pala. Baba. Baba na. To STG boy, oh. Okay, ito STG boy, oh. Ito naiwan, oh. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Bluey. IC boy. IC. Isa pa. Ready. One up. Ready. Chain. Combo. Up. Utang ina mo. Maliit. Gago. Ba't ganda ng bagal ng ano ko, boy? Sige, mamamatay ka yan. Tara, makro. Ang bagal ng ano ko, bis. Up. Atras na. Wala na. Nandiyan na, boy. Habulin kayo yan, bis. Naiw ako. Hindi, ba't parang bagal ng skill ko, bis? Hindi naman ako nakaiyo. Wala bang iw? Wala. Parang bagal, gago. Ako meron ako eh. Tara, angat tayo dito, bis. Angat tayo. Makro, pasok tayo, bis, ah. Hindi, bis natin yan. Wag, bis pala natin yan. Makro. Lab. Ito, yung king, oh. Ready, chain. Up. Makro. May nakita ka dyan? Ito, yung Botowski. Tara, Maki. Ito, ready. One. Up. Abot na yan, bis. Makro. Baba. Kaliwa. Ilang. Ito, Stigo, ready. Chain up. Yung bluey mo na. Ready. Slow up. Pakibigay nga ako, bes. Ready. One up. Patay na yung bes. Naka-BA. Gago, hindi pa rin naka-BA. Makro. Dito lang. Sayang, natakbuhan tayo, boy. Dito lang. Bail ba? Gok. Bail. Tara, makro. Huwag nyo na bulin, bes. Maraming kasama yun dyan. Maraming kasama yan. Huwag nyo na bulin. Nilolor lang tayo yan, eh. Yung makro. Ito, ready. Slow. Up. Atras. Sayang, nag-miss. Gok. Wag na ano, boy. Wag na overextend, bes. Miss din ako. Putang ina. Gago. Malas nga, gago. Miss din yung natutukan ko. Kipir ako eh. Kipir. Sayang. LS tayo, bes. LS tayo. Sayang. Tangin ako pumasok yung tatlo tayo, boy. Patay yun. Sarap sana na. Ito, sa taas, oh. Tara, sa taas. Ready, combo. Up, Damian. Ready, chain. Up, naka-OMS nga, madam. Dikit kayo. Tara, ready, chain. Ready. Ito, one up. Patay na si Blue eh. Makro. Wala, tumakbo, boy. Wala yan, ah. LS kayo. Reported tayo, boy. LS kayo. Ito yung lino. Up. Takbo. Makro. Makro lang, ah. Tingin lang sa makro, boy. Bababa ko tuloy, ah. Baba tayo tuloy, boy. Marami sa likod, boy. Bonak yung mga ka-guild natin, eh. Makro. Ito, ready. Chain. Up. Atras. Ito, ready combo. Up. Boom. Putang ina mo talaga. Bobo naman ito pa. Pasok kayo, red boy. Pasok kayo, red. Pasok kayo, red, bes. Pasok kayo, red.
Tangina mo tinakbuhan na natin, nahabol pa tayo. Tanga talaga ano. Haba, Na kami, okay na pala. tara kaliwa pre, kaliwa. Nakakaraw, angat, angat, kanan, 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 kanan. So ready, slow up. Yung deck ready chain. Up, pa-B ako nito boy, ready 1. Up. Kainin. Putang ina. Tangina hindi pa ma-BA base, B nyo, B nyo, B nyo, B nyo, Malayo B eh. nyo, nakadayo na boy. Ready, chain, up, ready. Oh, sayang. Huwag na, leles, Sayang, boy. sayang, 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 MS muna tayo bis. Sayang, okey. Hindi mo Makakaroon baka. naabutan. Ayun. Ready 1, up, ready, combo, chain, up. Yung Ireland, ready, slow, up. Okay, slow yun. Slow Okay, nyo slow. boy, slow nyo, slow nyo, slow nyo. Isa pa, ready 1, up. Makakaroon lang boy. Next kung nakikita mo naman yung ano diyan boy, yung kalaban mo, BA mo bis, ready, slow, up. Sayang bis, lagi namin naabutan, Makakaroon. So yung Bluey, ready, chain up. Ready 1, up. Ready, DOD, up. Makakaroon. Ang press, MH yung Lin, MH, makakaroon, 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 makakaroon. Tara, makakaroon, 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 makakaroon. So ready, chain up. Tayo, boss. Makakaroon, makakaroon, ready 1, up. Ito, ready, slow, up. Atras, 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 atras. Tangat, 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 tangat dito boy. Makakaroon, base, makakaroon, makakaroon. Makakaroon boy. Tara, balik tayo. Balik tayo. Balik tayo, makakaroon. Base natin 'to, 'di ba? Ito, ready. Wag muna, paunahan natin ni Marad boy. Kaliwa tayo. Kaliwa side tayo, kaliwa tayo, kaliwa tayo. Kaliwa tayo. Ayun oh, ready, slow up. Yung Pergado, ready, chain up. Ready, 1, up. Yung Lean, ready, combo, up. Wag na, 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 wag na. Babalik na tayo boy. Hindi tayo nagkakaintindihan, makakaroon. Hindi tayo nagkakaintindihan sa tututukan base. Op, baba kaagad, baba kaagad, baba kaagad. Dalihan niyo, wala nang lilingon sa likod base. Okey, kakapapasok lang 'yan. Eto, silly, oh. Ito, ready, chain, up. Ito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Damage tayo dito. Tara, tara macro, ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. 4 na death ni Maki. Even lang, Angat, angat. 4 din death nung isa, Tayong chuplet sa kabila, gago. Kaya nga, dying chuplet. Dapat pala sa blue tayo, Dahil nagsa-zombie dito. Ito si Tonton pre, Heals na muna dito boy. Bell, bell ko. Okay, pa-bail kami bes. Ay, na-reso boy, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hindi na boy. Baba na, iwan na, iwan na. Pasok nga tayo dito sa base nila bes. Ito, ready chain. Loko muna boy. Chain. Up. Macro. Angat na, angat na, angat na, angat na, angat na. Emit daw, emit daw, emit daw, emit daw, emit daw. Tara. Macro. Ayun yung king, yung king, ready chain. Up. Gago ni nagpa-patch Maki, kunin mo na. Yung black, yung black, yung black, yung black. Ito yung black, yung black. Miss. Yung black, yung black, yung black. Meron pa sa likod boy. Ito yung QIXX, Ito, patay mo na 'to Maki, Hindi na ay nagpa-patch ready combo. Combine mo. Ito lang. Okey, dito lang. Kaya. Okey, dito lang tayo boy. Dito lang tayo. Okey, dito lang. Yan, dito na lang yung zombie nila, Ayun yung block, lumabas 'to. Wag. Nandiyan sila tupak, Wala kayong BA 'no? Palagan natin 'to bes. Okey, lolore ko lang, Lolore ko lang, dikit lang kayo boy. Papahabol tayo, makakaroon lang. Dumadami ito, chain.
Dito, madami boy, madami, basag yata sila. Ganyan lang. Ganyan lang boy. Okay, habol yan ah. Ready, LS na kayo boy, LS na kayo, LS na kayo para di mabitin base. Pumortal boy. Pumortal. Tara. Okay, dito lang. Okay, dito. Inom. Ay, ito. Ayaw lumabas, gago. Tinatauhan ni Miyok. Tangina, tara. Tingnan mo, tinatauhan ni Miyok, gago. Tinatauhan. Dito lang. Dito lang. Tangina, ayaw bigay sa atin. Tara baba tayo. Pep. Kaliwa tayo, bes. Kaliwa. Ayun o. Ready. Wag. Ang dami. Nakaharap na kaagad. Makiklibang kayo sa swordsman. Takbo ah. Takbo lang boy ah. Takbo lang. Umabol. Takbo lang. Makaro. Takbo lang. Umabol boy. Takbo lang. Angat sa base nila, base. Pasok tayo sa base nila. Pasok tayo. Ang ina mo. Umasok na boy. Makaro. Dito lang. Tara, makaro. Ayan yung kikot to. Ready chain. Up. Wag. Wala. Pumasok. Tara. Labas tayo boy. Labas tayo. Sinilip ko yung likod ng drum, walang tao. Sayang. Walang tao. Oo. Hindi ako nabutan Hindi kanina. na kasi uso yun, nadidisi na eh. Oo, nadidisi na kasi. Kung di na, yung dati, hindi na Ah. nadidisi. Ito, may namatay dito. May kalaban dito, boy. Sa bakal. Silip tayo sa bakal. Wala. Ito, ready slow up. Patay na yun, bis. Gago, kunat. Galing eh. Ayan Baba. sila andyan na. Advance nga ako eh. Sige, labanan natin pag bumaba. Sige, labanan natin pag bumaba. Pumasok ng base. Tara, makaro. Up. Sige, pak. Dito lang. Tara, rin natin. Tara, trito. Angat. Ready slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. May card dyan. Ready. Makaro. Basta boy. Makaro. Ready. Wala pa. Multipen. Baba tayo boy. Kanila na yan. Kuha mo yun, Maki. Hati kami ni Tad. Ikaw ata nakapatay. Hindi ko nakuha yun. Quota na to, 5 kills na to eh. Makara. Drop. Wala, paubos sa PU natin, gagi. Ito, itindik boy. Hindi, wala na naman yata ang BA ito. Ay, pumasok. Ready, chain. Up. Ready, 1. Advance Maki, 1. Up. Patay na yan, base. Gago. Pumasok yung ano ko, hindi mapatay boy. Grabe, miss. Wala eh. Ang layo ni Maki sa atin, base. Nasa likod. Patay sana yan, boy. Kung naka BA yun. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay. Icy boy. Ito pa, ready. Combo. Up. Yun pa. Ready, chain. Up. Isang party lang yan boy. Lokads. Icy boy. Isa pa, ready. 1. Up. Pakibigay kasi bis. Ready, combo. Up. Ready, chain. Atras, malayo. Takbo na boy. Takbo nyo na. Bakal boy.
Hindi, pahabulin pa rin tayo niyan, boy. Sige, takbo niyo lang, takbo niyo. Speed, di abot eh. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, takbo niyo lang, boy, takbo niyo lang, takbo niyo lang. Tayo na si Bugok Takbo niyo lang, takbo niyo lang, Ayan sige, takbo na. niyo O, lang. dito lang tayo, Jer. Dito lang tayo. Ang sinag pa tayo dyan. Alis kayo, boy, alis kayo, alis kayo, alis kayo. Ay, putang ina mo. Naka-iyo pala ako. Alis kayo, alis kayo. Naka-free light speed ko. Gago. Tara, makro. Sige, gapang lang ito, chain up. Wala tayong taga-BA sa kabilang party, ito. Sayang. Hindi na, sayang nakabutan sana natin yung deck kasi hindi na BBA, ready one up. Hindi na BBA, boy. Laging nakakawala lang. Makro. Ayan na. So, up. Abulin tayo niya baba. Baba. Pasok kayo ng, andyan kayo. Ba si Bugok eh. Ay, hindi mo sinama si Bugok. Wait lang. Angat tayo, bis. Napakang, green go ka. Up, nandiyan pa, boy. Ay, part lang yan, pre. Naka-BA naman tayo, boy. One party nga. Naka-BA tayo. Nakaharap nga yan, boy. Hindi, uratin lang natin sila. Ala, tumakbo na. Ay, dito. Dito. Atras lang gagumurat Sa patay yan. mo. Ready, one up. Atras. Sige, takbuhan lang natin, boy. Takbuhan lang. Huwag niyo abangan, gagi. Takbuhan niyo lang, boy. Yun. Takbo lang, ready, chain. Up. Oh, atras. Sige, takbo lang. Takbo lang. Wala ko BA, Jer, ah. Wala, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Takbo, Maki, ha. Isa pa. So, Okay. dikit pa. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. O, diba? Sing Ready, sila. chain. Up. Diw. Okay, meron pa, boy. May BA ako, sayang. Namatay ka, boy. Namatay ako, boy. Wala na. Pasok kayo. Saan ba Okay, to? marerese yata ako ni Madam Hilda. Ay, gago. Wait lang, sorry. Wait lang. Ano Naka-preso pala ako, gagi. Wait lang, punta kayo pa Green Base. Ay, hindi, nandun sila eh. Punta kayo pa Red. Pataas. Hindi, delikado, pre. Upper tulay na lang. Punta kami. Meron ba dyan? Marami, may kalaban, gago, Sige, nandito punta sa kami, base Red. kalaban. Ang angat, taas, pasok tayo Red. Ito nga sila, nakaharang eh. Gago. Taas. Sige, tara. Sige, Papunta kami pasok dyan. kayo. Tapos... Tara, gapang. Kumana kayo. Hinahabol kami. Okay, ay, gago, nag-regional pa ako. Macro, boy. Sige, Okay, baba habol kayo, boy. Macro yung mapa nyo, base, mapa nyo. Dalhin nyo yung, Ani. Ayan, mga ayun, kasalubong. tara. Macro. Sige, komanda mo. Okay, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Okay. Isa pa, ready, combo. Up. Pasi-distribute kami, base. Ready, one. Up. Okay, wala na. Takbo mo na, boy. Tangina, hirap, base. Hindi nagkaintindihan yung takbo natin. Ala ka kami dadaanan. Wala kaming EPS kasi, base. Wala kami CS-rebit dun. Apak tayong red, boy. Apak tayo red. Hindi naman, ala kaming no choice kami ni Madam Hilda tsaka ni Koes. Gago. Apak red. Babs kayo dito, boy. Tara, laruin natin yan. Gusto eh. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Putang ina mo, bag po. Ayaw pumasok ko. 8. Okay, dito lang. Huwag niyo abulin, boy. Ah, ito lang sila. May skill na lang pala. 3. Ready, chain up. Tabal na kayo. Ready, 1. Up. Okay, patay mo na. Ay, gago. Ang ina mo. Matay na yung shockwave, boy. Nakakaro. Wala ko nagpapats eh. Okay, makakaro. Okay lang yan. Okay, pito na yung deaths ng isa, oh. Okay, dito. Ito yung QX, oh. Ito QX, boy, oh. Slow ko na to. Triple ko na rin. Okay, patay mo, boy. Combine mo. Okay, Baps lang, boy. Na-cancel ko yung LS ko, boy. Wait lang. Cancel ko yung LS ko. Wait lang, dito lang, ah. Rotate nyo lang camera nyo, boy. LS lang kayo, 3. Makakaro. 3, ito. Nagala. Pag-green tayo, guys. Angat. Wag ka babalik ka. Gandera natin. Makakaro. Ang ina mo, yung sabihin nyo saan. Makakaro lang, boy. Ayun. Kaya dito nga, boy. Silip nga tayo dito. Mayroong mga nagtatago-tago sa sulok-sulok eh. LS lang po. LS mo na, boy. LS mo na. Baka mabitin eh. 3. MS na, bes. Sa'yo meron na. MS lang isa. Kuya, meron ka? Tara, 3. Ito, nagalaw. Base nila to, di ba? Pasok nga tayo, boy. Oo, base na lang. 1. Up. Ready. Chain.
chain, up, ready, combo. Wag. Kulit na rin yung king, oh, gago. Tangina mo. Kunin mo, agawan mo bes, sayang di nagpa-pots yun. Tara, mamaya sila. Nagano tayo? Iba tayo. Macro lang. Macro lang. Dito lang. LS mo na. MSC sa bes, ah. Wala si Koes, may image yan si Koes. Tara, angat. Ready, slow. Ngayon si Lin, oh. Yung Lin, oh. Slow up. Patayan bes. Ready. Atras. Gagi. May kalaban lagi dyan, boy. Papunta sa base natin yan, eh. Macro lang. Okay, dito lang sa baba. Hindi naman sumama eh. Tara, nandito sila, Sax. Macro. Gago nandun. Nandito sa taas dyan, oh. Dito. LS kayo dito, boy. Hindi tayo bully niya nila, Bart. Si Tupac lang na may gustong pa, ano, eh. To, kanan. Chain up. To. Macro. Okay, macro. Itong IC, oh. Ready, slow. Up. Ready, combo. Wag. Umiiwas. Macro. Pasok kayo dito, boy. Umiiwas na sila, Bart, boy. Macro. Dito lang. Umiiwas. Tangina ng mga yun. Macro, MH, kundi tayo. Macro. Up, balik. Next, pakibiyahin nga yan, deck, boy. Susundutin namin. Kung naririnig mo kami. Dito lang, ah. Tara, awak slow. Ready, slow. Up. Tras, ah. Tras after slow, ah. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tras na. Pasok sa base, boy. Kung inaabot pa ako. Sino pumatay sa akin, Tai Chi? Batay din ako, katabi mo ako eh. Tangina mo. Inaabot pa tayo. Base tayo. Okay, dito lang. Base lang. Apak tayong green. MH na lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, baba tayo, boy. Bulit tayo lang. Tupak, boy. Okay, baba. 6, Larlo 4, yan ah. 3, 2, ready, chain. Up. Kulit mo boy. Ready. Sumama ka sa amin, gago ka. Hindi, nagpapatay lang siya, boy. Ang ina Nag-buff, namatay eh. ng ano mo. AA. Gago. Nag-buffs, eh. Hindi, nagpapatay lang siya. Tara, Si ano yun, si Boss TV yun. ready, slow. Up. Ay, wag. Matras na kayo, boy. Tinuloy, gago. Gago! Ano hindi tinuloy? Matras kayo, boy. Ang ina mo, pabuga na nga yung slow ko eh. Wala na, nakita na ako, boy, yung matras kayo. Ayun Ready, na. up. Ready, 1 up. Patay na to. Okay, si Bugok na lang ka-cancel, dad. Wala silang FS doon boy ah. Tara. Ready, slow. Wag. Nakagilid. Nakabi ba kayo? Anong FS? Tara, gago. Tara. Angat. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Yung Jael, ah. IC boy, isa pa. Ready. Combo. Up. Baba. Pag combo. Baba. Pag Nabihaya ko. combo. Sabi ka. Okay, baba. Okay. Light speed kayo, boy. Andyan ulit yan, base. Nandyan ulit. Baba. May kasamang chaos, boy. May kaibigan. Lugi, may tropa, base. Lugi. Makro. Lugi, may kasama na, boy. Ingat. Wala dito. Wala, nandun lahat. Okay, MH tayo muna. Balik. Kanan. Papunta na sa base natin yan, eh. LS boy ah. Sabutas tayo mag-LS, boy, para tago. Okay, LS tayo dito, boy. Tapos Remis tayo dito.
Okay, sundutin natin 'to sa gitna boy, First Wala pa target yan, lang. wala pa. Wala pa si Koes, wait lang. Ayun na si madam. Ay, tara, ready, slow. Slow. Up. Ayan na lang, puwede na yan, tara atras. Atras, huwag na kayo magpakita. Compress dito, mismo Koes, para may silbi ka naman. Tara 3, isa pa, ready, slow. Slow. Up. Ready, chain. Tara, chain. Up. Atras, atras. Papatayin ka na dyan. Atras. Tangina, inabot si Madam Hilda. Tara, sunduin natin boy. Sa portal green. Tara, makro. Hindi, sikutan tayo niyan diyan boy. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. Isa pa, ready, combo. Up. Okay, laban bis. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Likod. Tanginang yan. Ay, makro, atras. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Di nagsisync boy kasi nakaiwan ko eh. Nakayo. Makro. Nakaiwan din kayo? Tara, sync natin boy. Tara, makro. Makro. Ready, slow. Tangina mo, baka nandiyan na sila. Slow. Up. Nakabukod yan boy. Oh, baba na. Baba na. Makro. Tangina mo, tinadtad ako ng bading ng karamdaman 'no. Yung weekend tsaka BA putang ina. Tangina. Makro. Dito lang ulit yan. Wait lang, patanggal tayo Uboy. Para makasundo tayo. Easy daw, wait lang. Tara, 3, 2, tara angat. Ready, slow. Slow. Ito si Vince, slow up. Malas mo naman. Tas mo naman, be. LS mo na boy, LS mo na. Baka maipit tayo. Ito, ready, chain. Tangina ni Pat. Chain. Up. Patay ka boy, tatlo yan. Atras to kasi patay. Tatlo yan boy. Baba ulit. Ayoko dyan. Baba ulit. Baba. Tangina. Malas, gago. Nandito ulit yan si Vince May. Nagpasundo na eh. Alis tayo. Remis tayo dito Okay, remis tayo. Hindi natin si Kawes. Wala na. Wag na. Tara. Angat. Mga balik siya boy. Ito, ready. Slow. Up. STG ready. Combo. Up. Nice one. Ready. Wait lang. Wala pa to. Patay mo na to, Maki. Okay, sa'yo na to. Combine mo na lang. Wait lang. Wala pa. Kaya pwede na. Gago! Tangina mo, pumasok yung AA, gago. Akin. Makro. Papared yan boy. Sa red, papasok yung tanga na yun. Iakyat mo dito sa gitna. Masalubong yung si STG. Ito, ready, slow. Up. Okay, cripple ko boy. Ready, chain. Up. Patay na yung bes. Ito lang. Baka mabuhay. Ito lang. Kasi S ka kami, bes. Pawala na BA ko eh. Kasi S na rin kami. Makro. Susunduin niya yun eh. Siya na nag-e-pes dun eh, no? Makro. Kanan pre, kanan. Ito, ready, chain. Up. Makro, ready, slow. Up. Atras. Padami boy. Makro. Elis na kayo dito boy. Elis na kayo dito. Takbuhan natin yun boy. Hindi naman tayo. Makro. Yan yun. Hindi tayo inaano. Ito, chain. Wala pa. Combine mo na lang to, Maki. Wait lang. Combine mo na lang yan. Abot mo naman yan eh. Hindi, abot to. Okay, abot yan. Tinga. Wait lang, slow ko muna. Pampahina ng damage. Okay, isa pa. Isa pa, boy. Isa pa. Sising ka namin. Aba, sabi sa'yo, abot mo eh. Makro, boys. Yung Bluey. Ito yung STG base. Auto-BA mo ako, boy, ha? BA mo nga yan, madam. Ayan sa likod mo, eh. Ito yung STG base. Sayang, wag na. May kasama na yan. Tara, May si Bluey kasama. patayin natin, gago.
Ito, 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 ito. Slow mo, boy. Slow mo muna, slow mo muna. Ready, Support chain. na yan. Up. Gago, hindi ko abot. Ready, one up. Tara, dad. Patay ka na Ganyan. ba? Ay, gago. Bitin. Wag na. Si Tupac sa likod. Ready, chain. Chain. Up. Oh, makro. Tara. Ito, ready. Wag. Kumaliwa kayo. Wag niyong galawin, boy. Wag niyong galawin. Makro. Buti pa yung si Bart, nakakaintindi. Makro, boy. Tara, baba tayo. Baka may image si KOS ha. Naiiwan Wait siya. lang. Wala siyang image oh. Magkatabi lang kami dyan, pre, ha? Ha? Hindi yan. Nakatakbo ko maayos. Boy. Makro. Ayang, nakita sana natin yung STG, no? Kaya nga. Ay, bitin lang tayo. Ito, ready. One up. Yung support ha. Support mo da. Ready, combo. Up. Ready. Atras na. Dumadami, boy. Dumadami. Itong Kirk dyan, boy. Oh, ready, chain. Up. Macro, nice one. LS na kayo, boy, ha. LS na kayo. Ayun na, may peste lang barcode ah. Asan? Andun na yun. Halika. Dito. Binayin mo na. Ready, one. Up. Patayin, base. Tabi tayo. Tara, ready, chain. Up. Makro. Kinukulit nila tayo, eh. Hindi sana nila tayo kinukulit, boy. Diba? Ready, slow. Up. Kay Seki. Okay, patay na natin to. Kawawa naman to, eh. Ready, chain. Up. Ang ina mo sa akin pa yun. Para makapag-recover na kayo ng party mo. Doon, tara, balik tayo, bes. To, nag-clashing, boy. Ready, slow. Wala na. Ipitin natin sa kabila, boy. Sa portal. Makro. Okay, makro ko, boy, ah. Makro ko lang. Ayun, daming zombie sa kulay na pula. Dito lang. Rangat tayo, boy, ah. MSC sa tara rito. Ready, slow. Wag. Baka tatlo lang kasi tayo, eh. Baka may mga multo, eh. Sayang. Okay, dito lang. Silipin ko lang, bes. Wala, nakaharap na, boy. Eto, biyahin niya yan, bes, oh. Biyahin niya. Tara, sundan natin. Biyahin niya, Amethyst. Ready, chain. Up, yung Ellery na lang, bes. Ready, one. Up, yung kick. Ready, slow. Tabi na to. Nag-miss. Ready, chain up. Okay, bes. Ready, slow. Up. Patay sa atin yan, bis. Kaso, ino mo, swerte naman nun. Okay, dito lang. Koes, saan utak mo, Koes? Asan yung utak mo? Utos na Ang utos ino mo, nila, bigay ano, mo, boy. utos na utos So, nila ready, chain up. Ready, one, up. Ito, pakibihin na to, bes. Hindi, Okay, baby. nakaslow na yan, boy. Ready, chain up. Kita, tama na yun, Maki. Nice one. Nakakaroon. Karo, ito, tonto, no? Paborito mo. Ito pa, oh. Kumanda mo Okay, gago. wait lang. Wag. Kaya mo combine yan, eh. Ilis tayo. Okay, combine mo. Oh? Ayun. Maaagaw pa kasi namin pag kinumundan ko, eh. Okay, makro lang, boy. Balik. Ay, STG. Tara, sabay natin, boy. STG. 4, Pare, di 3, natin makro like. ka. 2, 1. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Oh, nice one. Balik. Galit ka na tendo. Gago ka. Asan ka na, Tendo? Nakasahod. Galit na naman yan, boy. Okay, Ang ina pupunta mo sa green yan. yan, bes. Dali, pupunta sa green yan, boy. Ay, Ano wait. ka? Wag. Nandito BL niya, boy. Makro. Andito BL niya, boy. Yung dam yan. Ito, yung BL niya, Huwag oh. mo patayin, gago. Huwag mo patayin. Hindi, papatayin ko ka, boy. Patayin mo na to, boy. Sige. Patay mo na. Habulin ko to sa kabila, eh. Cancel, Ready, gago. chain up.
Ready, 1 up. Ayan. Habulin natin, boy. Ito, gago nandito ulit siya, boy. Malas mo, bis. Wala kang miss. Malas mo, boy. Okay, focus na dito. Ready, combo. Up. Tangina. Tagos. Wala yan. Sila Martian, boy. Wala yan. Ready, chain up. Ready, 1. Combo. Up. Ready. 1. Macro. Ready, 1 up. Ready, chain. Ina-emis na ako. Emis ka, boy. Ready, combo. Up. Ready. Nice one. Natakot kayo kay Lamart. Ba, hindi nga tayo ginagalaw, bis. Malay ko ba kung sino Ito, si Topa ko. Ready. Yeah, slow ko lang. Ready, chain. Up. Ulit ka. Likod pa, ready. Ito, combo mo. Wala na palang oras. Gago, dumami deaths niya, gago. Nice one yun. Lagot si Tendo. Lagot si Tendo. Malas niya, gago. Nahanap natin ang nahanap, boy. Daddy, ang dami na nila. 420. Send mo sa iyo record, boy. Ayusin ko mamaya. Sinend ko na yung Dalawang record. kahapon eh. Kakakapi ko na lang yung Ba't kahapon. nag-PPM